Kusho ukuthi bonke lapha ekhaya kaSokhulu bangemachuma wake wambona nje Bulelani Gethi. Uthi Matshidiso kunandi kungcono kona kuthemba inkosi kunekuthemba lo Solomusi lo Thenjiwe ngoba smart nekuthuvelaphi. Nanomsa ubone boncobile na endle wevakala sathi azamahla amantombazane kodwa noma kunjalo thina siyamthanda makoti wethu uNecole. Nawungena lapha esihlahleni kunelibhodle elikhulu elibhalwe ukuthi nolita kodwa noma kunjalo emapharala amakhulu bophara nabonyikwa banalanga bangangcolisi. Naneli uthi tika siyatibona lapha ebandleni bomadlamini banze ngekuteka ndzabado bantu kodwa nawe ngathi akateke amadana Maria eBhayibhelini ngwacima tibani. Angisoli-ke ukuthi kungani boJaftana ngabathi nomcebo kaRebecca lifa lethu phela abantu bangathakwa ngumbuso bayahema. Nazandile uthi Chief Ngwenya ufike kuye ebusuku alele ngesimo seliphupho. Uthi takatshele lamajaha ukuthi ayihloma ihlasele kulamadoda lasathi vacutela kule platinum yesive semantimanzi. Kuke kwasola boJupiter naSabelo baze bafaswa ngemsini. Kodwa noma kanjalo Bracken usasola boPheko naGibson kusingibo labeba iplatinum bayise eLondon. Nanitbuta-ke ukuthi ngingibani batshele enkondlo ukuthi ngingiloso nkondlo le inkondlo kuye ifana nemaphilisi uphila ngayo noma Timothy Phikisi.